Zabıtadan devam edeyim mi? Gay zabıta devam. Tamam. Oha bir takip 100 takipçi daha geldi. 90 bin oluruz bugün. Bileklerime kadar acı. Keyfim yerine geliyor böyle olunca. Alo. Beyefendi iyi günler. İyi günler. Şimdi yaptığımız incelemelerde sizle alakalı yoğun bir telefon trafiğine rastladık. Ne? Yaptığımız incelemelerde yoğun trafiğe rastladık. Ben suç işleri bürosundan arıyorum sizi. Ben trafikte değilim ki be ya. Trafik cezası mı yemişim ben? Hayır beyefendi, sizin telefonda çok sayıda telefonla size bir şeyler yapılmaya çalışmış. Ya trafik polisi misiniz? Hayır beyefendi. Öyle dediniz ya şimdi. Telefonda çok fazla trafik olmuş. Sizi aramışlar, rahatsız etmişler. Nasıl? Telefonda ne trafiği olacak be ya? Beyefendi size telefonla taciz edilmiş. Telefonla. Evet. Kim etmiş be ya? Sizi zabıtaymış gibi arayan tipler. Zabıtadan mı arıyorsun beni? Hayır, zabıtadan Arama ya amına koyayım kızanları beni bak zabıta. Geçen 2 gündür aramıyorsun beni. Bir daha aramayacaksın beni. Polise söyleyeceğim sizi. Hayır beyefendi, zabıtadan aramıyorum. Size bu yapılan tacizin neticesinde arıyorum sizi. Alo. Duyuyorum sizi. Size bir taciz yapılmış. Biz sizi haklı olarak gördüğümüz için sizin yanınızdayız. Evet. Polis misin? Evet, polis diyebilirsiniz. Amirim bak arıyorlar beni bak. Orada görmüşsünüzdür siz de. Hepsini dinledik. Evet. Evet. Zabıtasıyım diyor devletim ben. Ama Evet. diyor değişik şeyler söylüyor amirim bana, ben şikayetçiyim bunlardan be. Anladım. Bunlara ne yapılıyorsa geleyim ben karakola şimdi yazayım. Yok, gelmenize gerek yok. Şu an bu arkadaşlar nezarette zaten. Ha orada mı amcıklar, onların hepsini anasını sikeyim, dur geliyorum ben. Hangi karakol orası? Beyefendi şu anda bunlar İstanbul'da. He. Evet, gelmenize gerek yok. Oradan mı arıyorlarmış beni? İstanbul'dan arıyorlar, evet. Bunlar zabıta mıymış gerçekten? Yok, zabıta değiller. Ben dedim çünkü dedim bunlar zabıta olsa bana böyle demezler. Sikeyim seni, yok sikelim. Şimdi konuşmalarımıza biraz dikkat edelim. Çünkü birazdan resmi kayıda Ya amirim size demiyorum ben. O amcıklar bana öyle diyor. Anladım. Çok sinirli. Birazdan resmi kayıda girecek. Bu telefon görüşmesi kaydı sizin şikayetinizle beraber direkt Cumhurbaşkanlığına iletilecek. Cumhurbaşkanlığı dinleyecek yani onlar. Böyle şey yapacak. Evet, mahkemeye çıkacaklar, yargılanacaklar. Şimdi ben kaydı başlatıyorum. Konuşmalarınızı lütfen özenle seçin. Direkt Cumhurbaşkanlığı tarafından dinlenilecek çünkü. Tamam ne diyeyim ben şimdi burada? Ya sizi rahatsız ettiklerini sürekli güzel akıcı bir dille sakin bir şekilde şikayetinizi belirtin. Hazırsanız kaydı başlatıyorum. Dur şimdi ben şikayet edeceğim değil mi onları şimdi? Evet. Başkana. Yani Cumhurbaşkanlığı tarafına. Evet. Konuşacak ben mi o? Yok, konuşmayacak. Sadece ses kaydı oluşturacağız. Tamam. Ben söyleyeceğim ben. Ben onları söyleyeceğim şimdi. 3, 2, 1 diyorum. Başlatıyorum. Tamam. 3, 2... Onların hepsi bunlar başkanım aradılar beni 2 gün önce. Beyefendi 3, 2, 1... Haftadan arıyoruz dediler beni. Beyefendi 3, 2, 1 deyince daha başlamadı. 3, 2... Başkanım onlar arıyor beni. Adam. 3, Alo. 3, 2, Adam. 1 deyince. Beyefendi, Adam. Amirim bu bana söyleyin bu. Anlatıyorum işte. ben 1 deyince başlayın. 3,
2, 1. Üç. Başladı mı? Başladı. Şu an devam edebilirsiniz. Evet, buyurun. Başkanım merhaba, kolay gelsin. Bu tane işte maruzatımız var, şikayetçi olacağım bir konu var. Başkanım şimdi 2 gün önce beni aradılar. Telefondan ben kokoreççi Ali bu arada tezgahım var. Beklerim her zaman. 2 gün önce aradılar beni. Heh, 2 gün önce aradılar beni. Çok devletin zabıtasıyız biz. İşte, böyle böyle sana ceza keseceğiz falan. Dedim ne cezası keseceksin sen bana be dedim. Benim yaptığım hiçbir şey yok. Ben dedim vatanına milletine hayırlı bir insanım. Vergimizi veriyoruz, harcımızı yatıran bir insanım ben dedim. Benim cezala mezala işim yok dedim. O amcıklar ne yaptı bu sefer? Geldiler çok istedim. Kestik. Sonra Kestik. Kestik. ben dedi. Kestik. Ondan sonra Kestik. ben ne yapacağım dedi. Yok öyle. Beyefendi. Efendim başkanım. Güzel kardeşim, ben başkan değilim. Başkana şikayet ediyoruz ya. Güzel kardeşim, küfürlü Ben konu... kimle konuşuyorum şu an ben? Şu an siz ses kaydındasınız Ali Bey. Sizden tek isteğim küfürlü değil, daha duygulu bir şekilde. Yani kazanmak istiyorsanız bu mahkemeyi 50.000 TL gibi bir tazminat açabiliriz çünkü. Kaç para? 50.000 TL. Ben mi alacağım bu parayı? Evet. Nasıl şey o be? Siz daha duygulu ve küfürsüz bir şekilde buyurun. 3, Küfür etmeyin. 3, 2, 1. Ne oldu şimdi gene be? Ali Bey, Telefonda konuşmuyoruz mu biz? Ne yapacağız biz şimdi? Ali Bey, size ses kaydı oluşturuyorum. Sizden Anlatma diyorsun bana. tek bir şey istiyorum. Daha duygulu, daha böyle Nasıl duygulu be? Ne yapayım? 23 Nisan'da şiir okuyormuş gibi. Yani, nasıl okuyayım ben? Yani duygulu, yakarır gibi böyle, isyankar. Tamam. 3, 2, 1. Başkanım merhaba. Bir tane şikayetimiz var bizim. Onun için rahatsız ettim. Beni 2 gün önce aradılar. Devletin zabıtasıyız diye. Benim 3 tane çocuğum var. Ben ekmeğini kazanan bir tane insanım. Kokoreççiyim ben. Çok dediler öyle yapacağız, böyle yapacağız. Sana ceza keseceğiz. Benim şeyimle, ekmeğimle oynadılar. Ben ev bakan bir insanım. Yani bu konuda yani size danışmak istedik. Bugün aradılar beni. Ben bu insanlardan şikayetçiyim başkanım. Ben yani burada ekmeğini kazanan, kendi halinde bir insanım. Ama onlar beni arıyorlar. Şimdiden hiç bilmiyorum. Diyorlar benimle değişik şeyler yapacağız seninle. Hani erkeklerime de laf ediyorlar. Hani onunla ilgili de konuşuyorlar. Yani ben şimdi size söyleyemiyorum. Deminki abi bana dedi bak dedi küfür etme sakın. Ondan ama yani çok ağza alınmayacak laflar söylediler bana. Yani buna bir çözüm bulalım. Tamam kardeşim, kaydını durduruyorum. Ha oldu mu abi şimdi? Oldu, tamam. Sen bu nereden parayı alacağız mı şimdi? Ne zaman alıyorsun? Şimdi ben seni üst kurula Geleyim sevk ben ediyorum. oraya. Ben seni üst kurula sevk ediyorum şu an. Tamam mı? Tamam. Ee, Parayı oradan alacağız. evet, hatta kal. Tamam bekliyorum. Bekliyorum abi. Tamam. Alo. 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 Bu üst kurul siz misiniz? Evet, buyurun, üst kurul biziz. Merhaba hanımefendi. Demin konuştuğum abi yönlendirdi size. Ne hanımefendisi, ne hanımefendisi Bana şekerim, ben de. ne hanımefendisi şekerim. Unuttun mu beni? Zabıta ben. Ay ananı sikeyim senin gibi zaptanım be. Amcık kız ananı içerideydin sen. Beni Ali. kandırıyor musun sen? Ananı sikeyim seni. Kapat.
Kardeşim niye kapatıyorsun telefonu? Üst kurula sevk ettim. Abi bak 100 kurula sevk ettim diyorsun. Gene açtı telefonu zabıta denen var ya bir tane. Ne diyorsun kardeşim? Hani nezaretteydi bu adamlar benim gene. Nezarette şekerim diyor unuttun mu beni diyor amcık kızın amına kulum tekerle. Kardeş sen dalga mı geçiyorsun benimle? Abi sen mi dalga geçiyorsun ben de 100 kurula diyorum. 100 kurul siz misin diyorum kadına. Evet benim diyor ne kadını diyor. Beni unuttun mu diyor ben zabıtayım diyor. Dedim senin ananı sikeyim tekerlek kızan. Küfür mü ettin üst kurula? Edeceğim tabii o 100 kurul. Nasıl şey oluyor? Abi siz polis değil misiniz? Kardeşim sen üst kurula küfür mü ettin? Dedim ananı sikeyim hepiniz. Sen yarrağı yedin geçmiş olsun. Abi 100 kurul değil o senin nezarete attım dediğin insan onlar. Ya saçmalama kardeşim. Ya bana o diyor sikişeceğiz diyen amcık açtı telefonu demin. Lan manyak mısın? Kadın içeride, adamlar içeride. Ya nasıl be içeride? O açtı telefonu. Kardeş sen dalga mı geçiyorsun? Üst kurula sen küfür ettin mi şu an? Benle. Sen üst kurula küfür ettin mi? Ben üst kurula küfür etmiyorum. Sen o tekerler küfür et. Sen üst kurula küfür ettin mi? Tekerler ettim ben üst kurula küfür etmiyorum. Kardeş az önce seni bağladığım insana sen küfür ettin mi? Bağlam mı? Ne bağlaması be ya? Ben kimseye şey yapmadım ben. Bağlamadım ben. Telefonda konuşmadın mı? Konuştum o işte. Şikayetçi olduğum insan açtı telefonu. Kardeşim o değil o. Ya o diyor ben diyor unuttun mu beni diyor. Kardeş üst kurula küfür ettiysen geçmiş olsun. Abi anlatamıyor mu ben kendimi? Abi bak. Aradım ben demin sen ne dedin? Bu insanlar hapiste diyorsun. Evet. Bu insanlar hapiste demin bağlıyorsun beni telefon diyorsun. Abi o tekerlek açıyor gene unuttun mu beni şekerim diyor. Nasıl şey be? Bak seni bir kere daha üst kurula aktarıyorum. Tamam mı? Baksana benim doğru numaraya aktar abi. Tamam bak. Sakın saygını bozma. Bekle. Tamam, bekliyorum ben. Hadi. Alo. Üst kurul siz misiniz? Bu- Alo. Buyurun. Ha üst kurul siz misiniz? Evet. Alo. Buyurun. Üst kurul siz misiniz? Evet buyurun. Ha demin aktardılar beni hanımefendi oradan da para almaya geldim ben. Ne parası? Benim tazmin neydi be? Tazmin. Ben şikayetçi oldum beni kandırıyorlar da. 50.000 TL alacağım var. Anladım. Mahkememiz varmış. Anladım. Mahkeme sonuçlanınca alabiliyorsunuz. Ne zaman sonuçlanır? Yarın. Tahminen 6 sene ila 10 sene arasında. Kaç? 6 seneye nasıl şey o iş o? Yani bu şekilde ilerliyor. Yalnız uyarı alıyorum ekranda. Siz az önce küfür mü ettiniz? Ekranda o şekilde görüyorum. Ben kimse bana küfür ettiler ondan o çıkıyordur orada. Bak şekerim, küfür etmişsin burada görüyorum. Hanımefendi ben küfür ettim mi size? Etmişsin. Etmedim. Önceki abi zaten hiç etmedim. Senin bir şartla, Ben bak senin bir şartla bu şöyle bir şey söyleyeyim. Ben demin başkanla konuştum bu arada bilginiz olsun Cumhurbaşkanı ile. O da biliyor yani bu mevzuyu. Beni kandırdıklarının hepsini anlattım ben başkana. Tabii. anladım. Şöyle şu anda bu uyarıyı silmem için bir şartım var. Nasıl siliyorsun onu şimdi oradan? Telefondan mı sileceğiz beni? Yok. Gel şu sil be. Anlamıyorum ben bunu. Yok o şekilde değil. Gel şunu be. Ayarlar. Alo, beni duyuyor musunuz? Dur sildiririm ben şimdi şöyle. Gelsene mi oğlum? Ne yapayım seni gelmiyorsun bak gideceğim ama seni. Amına kodum bu ya. Burada kim patron kim şey belli değil be. Nerede
de getirdim seni. Sik amcını git Edirne'ye amına koydum kızım seni. Gelme istemiyorum seni. Çağırın geleceksin buraya. Ali Bey, Amına koydum. Ali Bey, siz silmiyorsunuz. Ali Bey, Alo. siz silmiyorsunuz. Biz sileceğiz. He o dediğiniz şey mi? Evet, bir şartla silebilirim bunu buradan. Ha. Bana basman lazım. Ne? Bana basman lazım. Nereye basacağız? Tuşa mı? Dur Hayır, bakayım. bana. Oldu mu? Bana basmanız lazım. Ali Bey, bana. Lan neresi be bu? Basıyorum ama bir şeyler. Bana. Hanımefendi o ne demek be ya? Bana. Duydunuz? Bastık. Bozuldu galiba. Duyuyor musunuz? Bastık. Beni beni şu an duyuyor musunuz? Bastım ben ona. Şey oldu mu? Düzeltti. Panama'ya bastınız mı? Alo? Buna mı bastın? Panama. Anladım. Alo. Alo. Buyurun. Pandanın panı, ananın amı. Ay ananızı sikeyim sizin. Amına kudum kızamdı. Lan Bir tane kal. sen bizi Cumhurbaşkanlığına mı şikayet ettin? Evet başkanı söyledim amcını sikecek senin bak oğlum. Senin götü tekerlek yapacaklar Süleyman Başkan. Başkan ben tanıştım başkanla be amcık sen kimsin? Ben dedim ama beni kızdırma dedim amcını delerim diyorum ben sana anlamıyorsun. Ben uyardım seni 2 kere. Bugün başkanı aradım ben telefonda görüştüm değil mi? Yapma ya. Tabii amcık sikildi sizin usta söyleyeyim ben size. Şimdi ne yarrağımı diyorsan de bana bakalım. Şimdi bunları da bir sülersem. Bir sülersem artık kim kimi sikiyor bak. Birbirinizi sikersiniz siker. Amcık kızanları sizi. Başkanı süledim ben sizi süledim. Yapma ya. Ne dedin başkana? Nereye gidiyorsun sen? Alo. Ay nereye gidiyorsun? Bir bağırdım diye sen nereye gidiyorsun? Alo. Bağıracağım tabii amına koyayım. Çağırın gelmiyorsun. Otur oraya git bir yere gitmeyeceksin. Amcık nereye gideceksin sen? Alo. Hemen ağlıyorsun amına. Alo. Ne dedin başkana? Başkanım dedim 2-3 tane amcık var dedim benim canımı çok sıkıyorlar. Böyle o da dedi Ali'cim dedi, neden başkan söylemiyorsun? Konuştun yani karşılıklı. Tabii. Hemen ilgileneceğim dedi onlarla. Yarın böyle saat 8 falan alımlar diye düşünüyorum size ama. Tabii ben başkan hep benden kokoreç yerdi ben Edirne'deyken. Geldi ben. Cumhurbaşkanı. Tabii be. Abi amcık sen beni boş adam mı sanıyorsun be? Amına kodum köpeğe. Ben sizle uğraşmak istemediğim için böyle yaptım. Kardeşim çok özür dileriz ya. Bunu burada Dileyeceğim de amcık şimdi yatır bakayım hesabıma paraları. Belki geri çekerim şeyleri. Ya kardeşim. Ya Başkan dedi bana Ali'cim dedi istiyorsan dedi 50.000 alalım dedi senin için. Tazminat dedi. kardeşim bak biz şaka yaptık sana ya. Çok özür dileriz yani. Şaka istik anasını şimdi. Oturdum mu sapa. Ya Gündendi gibi bakarsın şimdi amına sağa sola. Hapiste güneşi göreyim de gündendi gibi çevirirsin kafanı. Amına kodum kızana yatırıyor musun parayı bana? Getir parayı hemen. hemen şimdi elden vereyim ben. Ne? Elden vereyim parayı. Vallahi bilmiyorum getir parayı bana. Aç Ben avucunu. sabah 8'e kadar Aç avucunu bakayım. Aç avucunu bakayım. Yokla tutabiliyor musun parayı? Taşak geçiyorsun hemen de. Taşak geçiyorum tabi. Amına koyduğumun iplesi sen. Bakayım. Kapat ben başkanını arayayım. Amına kodum tekerle. Bekle. Ananı sikeyim senin ya. Aga.
Aradığınız kişi şu anda meşgul. Sinyal sesinden. Meşgule atıyor lan ipne. Arkadaşlar bunun devamını yapalım. Bunun devamını yapalım. Tamam mı? Ben şimdi çekime gideceğim. Saat 11 oldu. Aynen. Çekime doğru yavaş yavaş gideyim. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Aynen. Oğlum çekime gideceğim. Film var amına koyayım. Film. Oğlum filme gidiyorum. Çekim var amına koyayım. Kamerayla çekecek koskoca ekip bekliyor beni. Tamam. Sizi seviyorum. Yarın yayın yok. Sonraki gün yayın yok. Pazartesi günü beraberiz. Instagram'daki videolara yorum yapmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. D-Live bildirimlerini açmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben sete gidiyorum. Sonra anamın babamın yanına gideceğim bir gün. Konuşamadım. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bizi izliyorsunuz.